Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, kaji 31 kaw na 42. Nye a Wa a amu magam ngai n galaw nngai rai yang gaw, ngai hpe hkum kam myit. Dai hpe ngai galaw nngai rai yang gaw, ngai hpe nanhte n kam myit timung, dai amu magam ni hpe e kam mu. Dai shaloi, Wa gaw ngai hta nga nga ai, ngai mung Wa hte nga nga ai hpe nanhte chye na na rai myit dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yuda masha ni a Htingnu poi laman e, Yesu gaw shi Karai Kasang a Kasha rai nga ai hpe sakse madun ai lam na la lu ga ai. Anhte na ga ai, English ga malai ni nga ai gaw, "Walk your talk," nga ai hte maren, tinang hkaw tsun ai ga hte maren, tinang mung hkan galaw sa u. Shing rai Madu Yesu tsun ai gaw, ngai tsun ai ga hpe nanhte n kam ai rai yang, ngai galaw sa ai mai kaja ai lam ni hpe mada yu nna, ngai hpe kam mu nga, Madu Yesu tsun da nga ai. Shinggyim masha ni gaw tinang tsun ai ga hta grau nna, tinang a tatut galaw sa ai lam ni hpe grau nna myit shang sha nga ga ai re. Shing rai, ndai wa gaw shi a ga hte tatut gaw bung nga ai kun, ngu ai hpe grai myit shang sha ai hkrai re. Tsun ai gaw myu mi, galaw ai gaw hpa mi rai na kun nga nna yu mada chye nga ma ai. Ga si ni hpe n kam ai rai timung, galaw ai sat lawat hpe yu mada nna sumram chye nga ma ai. Jaw ai shut ai hpe gaw chye na ra nga ai. Dai wa galaw sa ai sat lawat ni hpe yu nna she kam ai. Bai nna mung, madi shadaw ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang e, galaw sa wa ai sat lawat gaw tsun dan ai ga si ni hta pyi grau nna kaja dik re ai sakse sakgan nan re. Shing rai, anhte yawng mung n-gup aga hte sha n rai, tatut galaw ai lai ladat ni hte nan, kaja ai Hkristan masha ni byin tai wa hkra, sakse madun nga lu ai ni rai yang, shinggyim masha law law wa Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hpe hkap la kamsham wa na teng sha re majaw, tunawng e shakut nga ga law.